Nii, elektrivälja olulised rakendused. Teine küsimus. Kas kõigis kasutatavast foliumist saaks teha kondensaatorit? Nii, siin on mul siis lihtsalt kaks alumiiniumfooliumi lehte ja siin vahel üks paver, mis lihtsalt hoiaks neid lühisesse minevast. Aga see paver on ühtlasega dielektrik, mis tähendab, et selle mahtumus läheb suuremaks. Ehk siis vaatame, mis juhtub, kui ma siia need multimeetrisse panen, mis mõõdab praegu kondensaatori mahtumust. Vot. Saime juba 0,6 nanofaradit. Aga kui ma panen siia midagi raskelt peale, siis see vahema, aitäh, siis see vahema nende vahel läheb väiksemaks ja saame juba 5 nanofaradit. Panen siia tööriista kasti. Opa. Ja meil on 5,8 nanofaradine kondensaator. Nii aga nüüd, siin on mul ka ole vait. Siin on mul üks voolavallikas, mis hetkel annab välja 31 volti. Ehk siis laeme ära enda kondensaatori. Ja nüüd, kui ma need lahti ühendan ja tuled kustu panen, siis siia LEDi ühendades näeme, et see korraks vilgub. No võt, ehk siis saab küll teha kondensaatorit.